Nivyo nibagiwe kukubwira. Nta makuru ufise. Urazi ko hasigaye amezi 3 kugira ngere mariage. Ndi umugenzi wawe, ntubwire. Sindabikubwiye none. Wari waratevye nawe, niyo nzoca Reka. Ndagutegera. Reka ha. Na chéri, turashushe iwabo rero barapakiye. Bafise amazu, bafise amahera, bafise sinumva no kugera no. N'ukuntu wahora uvuga ati ngo nzoja ku muhungu w'umubosi, asha ngira uwo. Reka, reka, ndibaza nawe urambona. Uzamufate neza. Ufata neza aha abazi ngiye nditonda nkiyorobeka nkigira akamarayika neza na neza fresh, bamwe bavuga ati shitse ugatiye umwana araje umukazana n'uyu. Mukazana n'uwo nanjye kweri ndanezera kuba umugenzi wanjye agomba kuja mariage. Iyo ni fresh man. Ndishimye, ndabyishimiye. Ndurondera agakanzu keza ukagorore Keza fresh gusa. gute mu mara. Ku mutwe ibi by'ibitambara no gukurako no gusokoza neza. Gupodore man. Agakwafe keza. Je ntimuze mu mara amazi uzokubwira na wa mujama wanje mana zose ne nubizi. Ndamubwira. Fresh no kuzambere. Yo. Imana Imana izobahezagira. Imakajana. Mana izoguhezagira mukobwa. Genda gufashe. Ego. Umucamaje nama yarafise no kubimbabarira. Imana iguhezagira. Byangoye. Uzoronka undi munsi. Imana iguhezagira. Imana Mukobwa. azagufasha. Ego. Mukobwa. Korayo mukobwa. Akazana kamwe tujana tubiri mukobwa. Yagatumbura. Sinogufasha jewe ndakubaza urakwigereza mu mutwe. Abaregera ngaha bakicarika ngaha bakigira nk'abantu bagoba si bamwe biba. Jewe sinomufasha, abo ni bamwe biba bibisuma. Yo. Ibiki n'ibiki byose. Oyayo. Ndamugaye akaguru sinkora. Mugaye akaguru he? Akaguru ndamugaye. Ehe. Mama. Umuntu angana naso Agarara. afise indero. Yego. Ngarara papibike baricarika ngaha ngaramugahamagaye. Yawe gutumubwira ati nama yarafise. Ndayafise nawe nomuha. Yo. Rero ntiwari kunda kumutuka, ndakwinginze. Ndamutuka nyene. Yo. Uko nyene. Yego ndagutuka. Uko nyene. Ndayafise namera noguha wewe. Yo. Notsi. Yo. Yo iki. Ntaco. Ntacyo nyene. Mugabo ndakubwire ikintu kimwe. Mbwira ndahumva. Harya wewe uri mu kurongo. Yego. None we birakuraba. Be none jewe wamenye jewe. Oya, ndakuzi hama ngo tuze duhurire hehe nawe. Ahubwo Imana ishimwe. Harya ngo niwe wambere umukazana ngo nkaba ngo. Umukazana wewe jewe Wewe. umukazana wawe jewe. Ni jewe nubaye sobukwe. Wewe. Nabo mbona ameze nkuko. Jewe sinkenye. Mukenye. Jewe sinkenye. Ntabwo byango ndagupima ndabe ko umuhungu wanje ahisemo neza. Ariko ndabibonye ntabwo uhitamo neza agize. Kandi ku bw'ivyo mu rugo rw'iwanje. Wewe uvuze ngo uri sobukwe wanje. Sinabaze ko sobukwe wanje wewe. Ndabikwereka. Nagombye ngo ndagupime. Ukweli. Nategereye wewe ndagupime ndakubonye. Ndakwereke. Ntabwo ari bwa bwana. Nagombye ngo nkwereke, ndakwereke. Nagombye ngo nkwereke. Jewe ntabwo nkenye. Jewe. Urugo rw'iwanje umbere maso. Uragucitse tu. Uragucitse pe. Tayari tu. Unagucika. Wewe. Nguzo mukobwa wanje utira abantu imiturira bakenye. Pardon hariya uze guhumanya umuhungu wanje n'umuryango wanje. Je ntabwo nkenye n'ibisaka nabitaye he nabice kwanze he. Tum, tazo nkeneye. Ndakubabarire wewe. Ndakubabarire wewe. Uze gumanya urugo rwanje. Urugo rwanje jewe. Jewe urugo rwanje. Ndiko ndabiraba. Urugo rwanje topima. Ushobora kwinjiramo. Ndiko ndabiraba umuntu abereye umuhungu wanje ushobora kubera umukazana. Umutima mwize uza guha agateka umuryango akanaba umuntu muzima. N'uyu. Uyu. Mukobwa ndakwingiza kandi ndagusabye cyane. Kandi sikubwiba, ariko kuba kwishisha bugufi kwawe n'umutima mwiza nakubonanye, sivyo? Unkundire uze kumvira mu kazana. Je ntabwo nkenye, feza ni nazo, pesa ni nazo, nyumba ni nazo, ibintu ndafise byinshi cyane, sivyo? Si uko nkenye. Kwizwa nta kibazo, ureka rire iki kibaye ikigwa kuri wewe, usigare wibaza umutima wawe.